Mate ini punya proyek kami. Nah, ini kan kita, ini ke mau, sebenarnya proyek ini. Ini kita lakukan kan dari itu loh, minit 5 menit ini akan kok, si pakai kami boleh kok. Ini Duarbagori constituency hosti angkang along ilitum dangdang amei lapen chiroktok amei, lapen amei along mai kali kon mai kali hai. Lapen ilitum along nangchetongdun alohi sarpo abang pen akinghai, Biar Kathar, pen kongchun abang akinghai. Rajir along abang kachinglok, donmai pon hai ada susu, pen angkat kami, pen committee along Songja Pon Songja Pi, pen committee along Songja Pon Songja Pi, lapen constituency committee along Songja Pon Songja Pi, Madi Asong along Songja Pi atum, lapen dam kachetongdun ruang saru dam ke committee, iti turun, iti turun, iti turun, api apa? Kapo kami plan ini kongsi pen, betul nak kaki wan kapo kami ini, no? Kapo. Di, ini nang dapat kami ke, ini performance ni, ahat pi pakai satu deh, kalau pakai cantik, kalau nggak masuk. Lasi, alam ya, kalau non het ini sama kan alam ini, kan kunci po. Ini sama alam kan, kalau, Diphu Rongsopi yang iskilo. Nisar Jain pu alangli Marwari amonit ladak Sri Mongol pu koipi hini kora pula pu ajiring pilo ha teman punya pen. Tapi si jadi itu pi ini nama mau si, alangli mak pula atau kali ibon ibon. Oke, hidup abis dia banyak dia. Amat arloso alam ki, mekano, dolano, alam ki kita ini pen. So, arloso atum lapen penang aso atum chingrum amatsi laso akulat ke ingkir pi chek nangji pu kesong. Chun ta chunlo, ingkir chek ke. Eta non abang ingkir chek. Anke CEM Tuliram Ronghang kehai aphan arjulo, kopi apotsi ingkir chek pu arjulo, anke CEM Tuliram Ronghang kehai ke karjun abang ke, hala neliphan komat atumsi ingkir nangji, nangji pu ma, halatumsi neli ingkir nangji pu nangchoi pu ma neli ingkir lo ke takut. Lasi neli alangliphan karjun atum ke, hala ingkir nangji puson atum, Tuliram Ronghang kehai nangji, ang choche ke tu, choche ke tu ante. Neli karjun atum ke. Tuliram Ronghang kehai nangji ke hem pen hongpar ino itu tu ke bar ke tu ante. Abinong ena abang ke alangli keklem thekthe. Iro damde, halaso kachepat binji aphansi non ke hala kaprek kaprek aphan asong aphan asar ba kan lo. Alangli ke thekthe lo, kita ke thekthe kachepat puji aphan ke komat de aphan kan kan lo. Hala ilo abinong alam ke. Lapen, hala kachesong be atum tame, non abang ke karjap hanghe. Neli puji ke Karbi Anglong apurjimo along ke kachesong ake kam pin ra kichun dam se ra the lang ke ilitum amonit atum kai ke ta arjap hanghe puke. Arjap hanghe. Keche keme piti arjap pon mo. Mo na me herai dolo dolo ke arjap ke. Kachepeng lo kan. Arjap hanghe. La chepeng pet, chepeng pet. La karjap pute ajoine si pini ari ari, pini ari kachesong itu ke, dikute dikilo. Neli isi alam pudam tung, nangli kedamji ke nangli hem atum. Nangli cycle pen pu dambomlo, nangli hem atum dambomlo. Dambom, dambomlo. Amat nangli truck pen, nangli thenglo pen, tomon ake but. Tomon ake ja, ahiring tangpik. Lapuan sa hijan tanglo nangli chu kan puan doyong. Nangli ta hem dambomlo. Ante tomon jok se nangli pura te kong hepi, puta kan nangli kelam pik mate. Nangli kelam lo, puta te nangli hem ke chibili. Nangli hem chibili ni, puta te jok ke tomon hepi puta te nangli kelam pik lo. Non Karbi Anglong arlo, kechok damde kedamde abang ke hala. Tomon arve serai kechang ke kono. Non sala bangso kulat ke ingkir pinangi pu kecheng ke pulo. Non abang ke ipu arlo hala kechong kechong atum kan. Non abang ke kami ke non abang ke paling itu. Ingkir ta chok, ingkir ta chok, ingkir ke thang aji pu dari thang a problem ta di itu. Pulo tangte, jongsi non, ingpu ar pen thang aji pu dari, pulo tangte, thang kecheng, ingkir pen ingkir rong. Lasi neli kipu abangke, ilitum amonit atum kachesong aning chepadingding un-edet. Neli aphi kachesong abangke. Lasi non ilitum pini dak Thangjang Amei apotsi pini mass joining program apotsi just pini dak. Yes, sir. Hala kaprek kaprek asong chibok dak. Nangchepa-ok atum aphan. Itum asong pini pen atum aphan neli asong pen choro pajirlo lapen nanglitum aphan kachini kangtung abang lahelo. Laso kachesong, laso kemang chingchit tik ke nanglitum sitame la P3 alam P3 asong ni angkur abang kachesong kuning kita. Ini kachini kangtung abang. Athema laso kachesong helo. Tokar pi aso atum aphan, lapen inglong aso atum aphan, pajokji, pajokje, pabirji, parengji, laso asong kachesong helo, chunsi lo, laso kachesong le katikuk lo, pulotangte, non ethang kevangji arni an ke, bang jok asong aphan ta ning kethe ta athai lo, ining ta the ta un-elo. Lapen halabangso arni ke nangli pen neli, TV ku pro sita, epran ne TV tet ne chesong sai un-elo. Halaso arni abang. Athema kopi apotlo. Ha ningkan 1991 ningkan ahut non pen ningkan 70 aphrang alam. Itum kachesong thang pen. Halabangso ahut. Data ve. Bang pharo angbong pen, bang konat mana aso ke, bang tiga dah aso ke, bang pharo angbong pen. Sita ningkan 2011. Ningkan 2011, 2011 ningkan ke ilitum along bang pharo angbong pen abangke ilitum a-tribal pen a-Karbi atum ke chingrum pet ilitum bang pharo bang pharo lo. Achitim nangleklai ke konat mana aso ke dak ke chot galo. Jongsi laso pen jambom nang pulotangte, non ningkan 30 aphi si lo man pete. Bang pharo angbong pen ilitum amonit ke bang thomkep ta doji ma ave ma. Halaso arni nangkelelo pulotangte nangli, neli, pensi phurkuk, kipi, kipi phurkuk seta un-elo. Lasi neli, nangli ta pachini kangtung pen non apor. Penang kali, penang kali, non apor, non apor, kita mau apa itu chesong se, mer ke pulotangte mo ethang ke un-elo. Halaso alam nangli chesong amei pen itum ini alo chesong konchok na. Laso alam jodi chesong konchokche pulotangte itum kapangkre ke dobek chine. Lasi, non neli isi asapso atomo thanpo laso atomo laso neli rap ke kam chepok. Nangli pen neli kemang dam ko-an chik nai. Nangli pen neli kemang ko-an a-ining ko-an adang kini. Halaso alam nangli thanpo. Inut amonit, hekser abang kuman arjulo, kapachun detji aphan, kemang kapachun detji aphan kopilo akolar, aphan si hekser abang arjulo. Hekser abang pulo, nangli penap, langroi atum aphan chetong do si. Puthot sar arni abang ke hala, langroi atum si hala hekser abang pulo, chetong do. Bisi kangtung. Amatsi tonan thalo, kopilo akolar ke pulo, amatsi langroi si, kapong do. Hala, karju abang kuman ke aphrang toilo, thekchok abang ke aphi sulo. Amat langroi na tuk dambom, dambom, dambom lo. Inglum bom lo. Angbong dambom, inglum bom, inglum bom lo, ale lo. Amatsi arjulo, dambom nang nang ma. Amatsi dam nang nang. Pu ye, pare inglum chok lo. Amatsi la, angkur adong nang kini alam abang ke hala hekser abang aputung dong apu nang ninchok. Ninchok ma pu nang ninchok nang si tenang nang pon pi lo, amat la. Isi apor un-elo bo bo apor nang ke. Sangku jong lo apa? Ini masih lo. Amatsi pu pora bande. Pora bande pen arju abang ke. Amo nangli. Hala lang party chok nang ber kan atum kali. Kopilo kali. Komon si kali. Ati ke kecil lo ipa. Halaso apor ke tang lo tau de. Ini gari motor lagi tamo, tangka mahal lagi tamo. Lason lason mobile lagi tang lo tau de lo. Halaso apor ke komon boson ke lo ma, ati ke komon ke lo ma, lalo lo tau. Pulotangte nangli pen neli kemang kata sinang. Non apor abang kaprek tang ma tau de lo, laso kachesong ta, laso kemang koson ke chun detpo. Lalo lo tau. La-an jongsi matha thek, matha thek, so kemang ke chun detpo. Lasi, neli kadokave sitame neli nangtum ingsamjin pen, laso, neli, sihek terang ke.